Къэпсалъэр Черкесскщ. Къэрэшей-Черкес телерадиокомпанием и радиом и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ махуэщ. Студием щылажьэр журналист Мамхэгъ Беллэщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ныбжьэгъу лъапӏэхэм. Щӏыдодзэр ди щӏэнхабзэ лъэужьхэр программэр. Си пащхьэм адыгэ ӏэпэпшынэхэр къыщытщ. Цӏыкӏур цӏыкӏуу, иныр ину, хэтыр плъыжьу, ӏэпэ защӏэу, хэтыр фӏыцӏэ-къуэлэну, ӏэпэ тӏуащӏэу, языныкъуэм я ӏэпэхэр иуауэ, гуэщӏыкӏауэ, я фэхэр теукъуеихьауэ щытщ. Уеплъмэ, дунейр ягъахъэурэ псэууэ иужькӏэ жьы хъууэ жьэгу пащхьэм ӏутӏысхьэжауэ дэс цӏыху тӏорысэхэм ещхьу къыпфӏощӏ. Ипэм хуэдиз пщӏэ зэрамыӏэжым гу лъатэ хуэдэхэщ. Цӏыхухэр жьы хъуамэ, зэикӏ мыхъуми бын, къуэрылъху, пхъурылъхухэр къащӏонэ, ауэ пшынэхэр апхуэдэ, нобэ зеиншэу къэнахэщ. Узуняйлэрэ ахэр щыбгъуэтыжыну къэткъым закъуэтӏакъуэу фӏэкӏа. ӏэпэпшынэ нэужьым аккордеоныр ӏэпэпшынэм и пӏэ иувэжыну яужь ит щхьэкӏэ хъукъым. Анэнэпӏэсыр анэ дыдэм и пӏэ иувэфын? Пшынэхэм сеплъу ахэм сегупсыс пэтрэ, зэуэ псэ къахохьэри псалъэу къыщӏадзэ. Хьэуэ, ар тӏэкӏу езгъэлеящ. Ар дыдэри хъункъым. Моуэ жытӏэнщ. Пшынэхэр дунейм къызэрытехьэрэ видеокамерэ зырыз ярылъу щытауэ, я нэгу щӏэкӏа псори трахауэ дегупсысынщ. Иджы моуэ ипэщӏыкӏэ и ӏэпэхэм мыщӏэ зытелъ пшынэ плъыжь цӏыкӏур къызощтэ, видеокамерэр согъэлажьэри, сеплъу къыщӏызодзэ. Минрэ щибгъурэ пщыкӏутху гъэращ. Узуняйлэ и зы къуажэ бжьыхьэкӏэ пщыхьэщхьэ гуэрым. А пщыхьэщхьэм къуажэм зэрыхьзэрийрэ гузэвэгъуэрэ дэлъщ. Къэралыгъуэр лъэныкъуэ псомкӏи бийм къыщаувыхьа лъэхъэнэращ. Анадолэм и лъэныкъуэ псомкӏэ цӏыхухэр дзэм хыхьэну къызэхуос. Лъахэр гузэвэгъуэ щихуэм деж адыгэхэр сыт щыгъуи я щхьэ зэрыхалъхьэм хуэдэу иджыри къикӏуэттэкъым. Мы къуажэми зауэм кӏуэну шу блыщӏ зэрагъэпэщауэ етӏуанэрей махуэм ежьэнухэт. Мы пщыхьэщхьэм зауэм кӏуэну щӏалэхэм папщӏэ джэгу ящӏынут. Щӏалэхэр хъыджэбзхэм я унэхэм кӏуэурэ джэгу щӏыпӏэм кърашэлӏащ. А зэманым тегушхуэгъуафӏэкӏэ адыгэхэм хэкур зэрагъэбгынэрэ куэд щӏатэкъым, илъэс щэщӏ-плӏыщӏ хуэдизт зэрыхъуар, уеблэмэ иджыри къикӏ щыӏэт. Абы къикӏахэм щыщу зыкъоми псэут, куэдым хэкужьыр иджыри дыгъуасэ хуэдэу я нэгу щӏэтт. Жэщ ныкъуэ щыхъуам, хъыджэбзхэмрэ щӏалэхэмрэ джэгу щӏыпӏэм щызэхуэсауэ лъэныкъуитӏымкӏэ къеувэкӏахэт. Абы хэту пшынэ плъыжь цӏыкӏу зыӏыгъ зы щӏалэ къекӏу зы хъыджэбз псыгъуэ кӏыхь дахэ гуэрым бгъэдыхьэщ, зыгуэрхэр жриӏэри пшынэр иритащ. ӏэу, мы пшынэр си нэм къыфӏонэри, ар мы иджы тӏорысэ хъуауэ си пащхьэм ит пшынэ фӏыцӏэ цӏыкӏуракъэ? Ар дыдэращ. Хъыджэбзым тӏэкӏу къыпыгуфӏыкӏыурэ щӏалэм пшынэр къыӏрех, пшынэм и ӏэпэхэм зэрытеӏэбауэ узыӏэпызышэ пшынэ макъыр жэщ кӏыфӏым щоӏу. Джэгур уджкӏэ къыщӏедзэ, къафэ, щэщэнкӏэ пещэри, нэхущым и гъунэгъуу уджкӏэ еухыж. Пщэдей зауэм кӏуэуэ зырызыххэ фӏэкӏа къамыгъэзэжыну щӏалэхэм джэгум къаша хъыджэбзхэр я унэхэм яшэж. Етӏуанэрей махуэм адыгэ къуажэхэм щызэхуэса миным щӏигъу шур ирагъэжьащ. Ахэм щыщу къэзыгъэзэжар мащӏэ дыдэщ. Ди пшынэ фӏыцӏэ цӏыкӏум и ужькӏи ӏэджи и нэгу зэрыщӏэкӏынум ещхьу, зауэм кӏуэ щӏалэхэм хуащӏа джэгури а пщыхьэщхьэм и нэгу щӏэкӏат. Иджы и пшынэ фӏыцӏэ цӏыкӏур дгъэтӏылъыжынщ, абы къыбгъэдэт пшынэ фӏыцӏэшхуэр къэтщтэнщи, и видеокамерэр дгъэлэжьэнщ. Минрэ щибгъурэ тхущӏ гъэм Узуняйлэ и зы щӏымахуэ гуэрым нэм къиплъыхьыр уэсщ, ӏэгъуэблагъуэр уэс чэсейм хуэдэу хужьыбзэщ. Адэкӏэ щӏыфэр зыуфэбгъуа уэсым зы фӏыцӏагъэ къыхощ. Тӏэкӏу и гъунэгъу дыхъуу деплъмэ, ар зэрынысашэ гупыр къыдощӏэ. Шы хуэщӏахэр зэщӏэщӏа ӏэжьитӏ телъыткӏыурэ уэс щтам ирокӏуэ. Нысэмрэ хъыджэбзхэмрэ зэрыс ӏэжьэхэм гущхьэтепхъуэ телъщ, ӏэжьэхэм я хъуреягъкӏэ щӏакӏуэ фӏыцӏэ зыщыгъ бащлъыкъ хужь зыпщӏэхэлъ шухэм къауфэрэзыхь, шыгъэджэгу, щӏыбгъэрыкӏуэ ящӏ. А напӏэзыпӏэм нысашэ гупым шууитӏ-щы зэуэ къыхолъадэри, нысэр зэрыс ӏэжьэм и гущхьэтепхъуэр къапхъуатэри йолъэри ягъэзэж. Абдежым нысашэ гупым шу зыхыбл къахожри, гущхьэтепхъуэр езыхьэжьахэм кӏэлъопхъэр. Гущхьэтепхъуэр ебгъэхьыныр адыгэмкӏэ напэтехышхуэти, ар къытрамыхыжыну ӏэмал иӏэтэкъым. Зыкъомрэ зэрыгъэкӏийурэ зэрыгъэкъуа нэужькӏэ, гущхьэтепхъуэр зыӏэщӏагъэхьэжри, ӏэжьэм трапхъуэж. Зэрыхабзэуэ, гущхьэтепхъуэ епхьэжьэнри ар къытепхыжынри щӏалэгъуалэм лӏыгъэ зэхэгъэкӏыпӏэу ялъытэ. Иужьым щытыкӏэр зэтрагъэуӏэфӏэжын и гугъэу дыжьын бгырыпх зыщӏэлъ адыгэ пыӏэ хъурей зыщхьэрыгъ зы хъыджэбз дахэ, и пшынэ фӏыцӏэр къещтэри, шыгъэджэгу къеуэу щӏедзэ. Шухэр къоувыӏэри, шыгъэджэгу ящӏ. Нысашэ гупыр ныщхьэбэ нысэр зышэм и къуажэм нэсыжыфынутэкъым. Ипэ дыдэ зыхуэзэ адыгэ къуажэм щыхьэщӏэнухэщ. Къуажэхэри сыт щыгъуи апхуэдэ гупхэм хузэпэщщ, я хьэщӏэщыбжэр ӏухащ. Ди пшынэ ӏэпэ тӏуащӏэ фӏыцӏэм ныщхьэбэ Тхьэм ещӏэ иджыри и нэгу щӏэкӏынухэр. Адэкӏэ федгъэдэӏунщ пшыналъэ зыбжанэм. Пшынэ ӏэпэр ей, мэбзэрабзэ ей, зэӏущащэр ей, гуфӏэу псалъэ ей, уэ пшынауэр ей, ӏэпэ щабэр ей, дыгъэ бзийр ей, ӏэпэм теуэ ей, уэ пшынауэр ей, ӏэпэ щабэр ей, дыгъэ бзийр ей, ӏэпэм теуэ ей. Пшынауэр ей, дыгъэ нэхуу ей, пшынэ гъуагъуэр ей, зэщӏыбошыр ей, мэпцӏэсыр ей, къыхебгъадзэмэ ей, зэрыжылэу ей, къогъэушыр ей, макъ зэпсэр ей, къыхебгъадзэмэ ей, зэрыжылэу ей, къогъэушыр ей. Пщащэ дахэхэр ей, къыӏугъащӏэ ей, щӏалэ бланэхэр ей, къыӏугъащӏэ ей, макъ зэпсэр ей, къыхебгъадзэмэ ей, зэрыжылэу ей, къогъэушыр ей, макъ зэпсэр ей, къыхебгъадзэмэ ей. Зэрыжылэу ей, къогъэушыр ей. Гуапэу гъэпсалъэ. Сытхэр псалъэу дахэм уэ бжесӏэн? Къысхуэгъуэткъым гухэлъым и пӏалъэр. Сэ къысфӏощӏыр уи гур сыуӏэн. Лъагъуныгъэр ар лъапӏэщ уэ къыплъысмэ, Лъагъуныгъэр щӏыхуэу ямыпшын. Ущхьэуакъуэу щхьэгъубжэм уӏусмэ, Гъащӏэ уиӏэм абы ухэнын. Си гухэлъым уэ пшынэр гъэбзэрабзэ, Тхужымыӏэр пшынэм къиӏуэтэн. Зы хуабагъэ уи гум сэ къысхуилъмэ, Уэ плъэмыкӏыу дунейм утехьэн. Сегуэкӏуащ сэ пшынауэм сытми пщащэ, Нэ къуэлэнхэр си нэгум щӏэмыкӏ. Сыноубзэ гукӏэ соӏущащэ, Сэ жэуап пысхынур къэщӏэгъуейщ. Къысхуэгъуэткъым гухэлъым и пӏалъэр, Сэ къысфӏощӏыр уи гур сыуӏэн. Къысхуэгъуэткъым гухэлъым и пӏалъэр, Сэ къысфӏощӏыр уи гур сыуӏэн. Сэ къысфӏощӏыр уи гур сыуӏэн. Фэ федэӏуащ ди щӏэнхабзэ лъэужьхэр программэм. Адыгэбзэкӏэ ди тыгъэхэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэм.